muri mai e toru hepetoma pororaʻa ʻevaneria ravehia mai e te ʻorometua Auguste Gentilhomme, ʻoaʻoa rahi tō te ʻĒtārētia nō Papara i te fāriʻiraʻa e toru vārua taʻata ʻāpī i te tāpati 9 nō Tiurai, 2016. Rave rahi mau manihini tei tāpapa mai i taua faʻanahoraʻa ra, e ʻua pāhono atoʻa i te piʻiraʻa a te ʻorometua. L'Église appartient à Dieu. ʻĒtārētia nō te Atua te Fatu. L'Église ne nous appartient pas. E ʻere tātou i te Fatu i te ʻĒtārētia. On ne peut pas faire des membres n'importe quoi. I te mau tāpati atoʻa, rātere mātou nā roto i te mau ʻutuāfare, nō te ʻōpereraʻa atu i te mau parau tītauraʻa. Te mea i ʻitehia, ʻua ʻanaʻanatae te mau mero i te haereraʻa e tītau te mau manihini. I teie mahana, tāpati 16 nō Tiurai 2016, ʻo Riata, 12 noa ana matahiti, hōʻē teie o te mau manihini i tāpapa mai i te pororaʻa ʻevaneria i roto i nā hepetoma e toru, i roto rā i te faʻanahoraʻa haʻapaʻohia mai nō te mau tamariʻi. I mua i te piʻiraʻa a tōna Faʻaora, ʻua māʻiti ʻoia i te fāriʻi i te fānauraʻa ʻāpī, e te peʻe i tōna Faʻaora iā Ietu Metia. De s'attacher au Seigneur. Et je sais que c'est une joie et un plaisir pour la famille qui voit leur enfant prendre cette décision. Riata, je sais que tu as entendu la voix de Christ. Selon l'ordre du Seigneur, selon ta foi, je te baptise au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Te mau haʻapiʻiraʻa o tāʻu i tāpeʻa mai nō roto mai i te mau haʻapiʻi tamariʻi. Te mea pāpū, ʻaita te ʻohipa a tō tātou Atua i oti, tē piʻi mai nei ʻoia iā tātou ʻia riro ei pipi mau i roto i te tau hopeʻa nei, ʻia faʻahanahanahia te iʻoa o te Atua.